Als Apdikter hu mer u sech zwou Haaptaufgaben. Déi eng Aufgab ass méi logistesch an déi aner ass méi klinesch. Vun der logistescher Säit si mer verantwortlech fir de ganze Wee vum Medikament, wann en an d'Spidol erakënnt, an der Pharmacie gelagert gëtt, erop op Statioun bruecht gëtt, bis hin zur Administratioun. An am klineschen Deel schaffe mer vill méi mat den Infirmieren, mat den Dokteren zesummen, fir Infoen ze ginn iwwer d'Medikamenter, wéi se sollen administréiert ginn. Mir kucken, ob Interaktioune sinn, ob Dosisuppassunge sinn. Dat heescht, do hu mer och eng Plus-value. Bei deem Instrument handelt et sech ëm eng Wo aus dem Joer 1943, déi esou an der Spidolsapdikt oder och an der Apdikt benotzt ginn ass. Déi Wo, déi besteet aus zwee Plateauen, op där op der enger Säit e Gewiicht drop leet, vun deem ee weess, wéi vill et weit, an op der anerer Säit dann dat, wat een ebe wëll ofweien, e Pudder zum Beispill, fir dann Medikamenter domadder hierzestellen. De gréissten Deel vun de Medikamenter, déi mer hei an der Spidolsapdikt hunn, déi kafe mer direkt beim Hiersteller. Kann awer och sinn, grad wa mer Kanner am Spidol hunn, déi kréien esou kleng Dosagen, déi et um Marché net gëtt, da stelle mer déi selwer an der Apdikt hier. Dat ass zum Beispill bei Stëppecher de Fall. Deen anere grousse Volet, dee mer hei an der Spidolsapdikt hunn, dat ass d'Chimiostherapie. Do gëtt all Dag dann patientenindividuell den Traitement hiergestallt. Hei hunn ech eng ganz al Form fir Stëppecher hierzestellen. Déi gëtt och nach esou haut benotzt. Donc ici vous avez une masse à suppositoire qui s'appelle Vitepsol, qui va fondre avec la chaleur. On va introduire donc la substance active dont on a besoin pour faire nos suppositoires. Une fois que la masse est fondue et que le principe actif est bien mélangé, que tout est homogène, que la masse est bien crémeuse, on va couler dans le moule à suppositoire, donc suppositoire par suppositoire. Une fois que tout est bien homogène et que tout est bien rempli, on va mettre le support à suppositoire, le moule à suppositoire, on le met au frigo pendant une demi-journée. La masse est bien prise, la masse est solide. On pourra se permettre alors, à ce moment-là uniquement, de démouler nos suppositoires. Déi Woen, déi et fréier ginn huet, déi ginn haut esou an där Form net méi benotzt. Mee mir hunn awer natierlech och nach Woen, déi mer haut an der Apdikt benotzen. Dat ass op der enger Säit eng Prezisiounswo, mat där mer op de Gramm genau kënne weien, an op der anerer Säit eng Feinwo, déi mer benotzen, wa mer op de Milligramm genau mussen ofweien. Eng ganz modern Technologie ass eng Wo, déi mam Computer verbonnen ass. De Fait, dass déi Wo un de Logiciel vum Computer ugeschloss ass, gëtt vill méi Sécherheet fir déi Preparatioun an doduerch och dem Patient. U sech, wann Patienten an d'Spidol kommen, ass et ëmmer wichteg, fir eng aktualiséiert Medikamentslëscht mat dobäi ze hunn, fir dass mer am Spidol genau wëssen, wat Der dee Moment huelt, wou Der erakommt. Dat erméiglecht dem Dokter, eng richteg, also eng komplett Anamnèse médicamenteuse ze maachen, fir dass Äert Traitement am Spidol ka geséchert weidergefouert ginn oder deelweis opgehal ginn, wann et dann néideg ass.